Nakuja kuambia family ya kuweza kufurahia katika ibada. Imana sisi mumateraniro n'umunezero. Nguvu za ushirika katika ibada ni furaha. Semeni amen. Haleluya. Imana zisubizo zawe n'umunezero kuvamo. Nguvu za
majibu yako ni kulingana na furaha unayo katika moyo wako. Imbaraga z'ubutsinzi n'umunezero wawe n'ibishimo bikuvamo. Nguvu ya ushindi na majibu yako ni furaha ambayo inatokana nayo huko katika ndani. Semeni amen. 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 Shout haleluya tatu alafu kuja. Na jambo limetendeka. Bikombe. Tata haleluya abayobozi tere hariya unakire tere hano unakire tere hano wicakoza unakire tere hano unakire tubara dutumiza mumateraniro y'Imana. Yego. Aline Nyabitanga. Amen. Amen. Wakobwa walimu ndio bahaguruke bose. Wasichana ambao katika kanisa hili muinuke. Mkiharakisha. Hii bado ni wasichana. Nasaba kuongera gutera. Takuja kuomba, atakuja kushauta yule. Baadaye takuja kuomba. Ngorangiza gutera haleluya. Kimaliza kushauta haleluya, Taza gusenga. takuja kuomba. Tera za haleluya kuzumva. Shauta haleluya, tunaanza kuomba. Nataka za zibiri yaka katufaranga twese. Shauta haleluya mbili. Kwa shangwe. Kwa sauti sisi wote. au sisi kama na mkini mtoto. Na ushindi wa Yesu Kristo asifiwe. Haleluya zinaweza kuboa milima. Nukuri kose. Katika nyumba yako. Imana ikibazo nani kitashitime. Ambia Mungu shinde nayo wewe mbele yako. Imana msozi wa mbele yako. Waambie Mungu mlima huko mbele yako. Utele na msozi zake. Nataka kushauta leo. Mungu ataondoa. Baba yote hayarudia nyuma. Imani zani kitika kitendo baba. Lakini Mungu akiweka jambo. Habari kitima ni shaka bikora. Na kusudi la Mungu. Bikora sasa haleluya. Na nafanya kazi kupitia haleluya. Semeni amen.
semeni haleluya umuntu nare muti bari kumwe bakure bo yavuye kumwe semeni haleluya batiye beta kubera kuko semeni haleluya kubera ko tutarama hano wacu semeni haleluya kubera ko twakasura kandi tusire ukeye semeni haleluya kubera kuko umugambi nanifite ntabwo musoza kubera kuko umwanya w'umutoya n'uwamama ariko tuzuku hamwe no kwizera nabonye uzahamanyije n'umugambi nanifite ziyazarira tubatazi semeni haleluya twavuze kwa gatanu twaravuze ngo hari imisozi ibiri tugomba gusenga hari imisozi ibiri tugomba gusenga nabibwiriza n'umuntu abantu bazavuga ngo bazajya n'ubwifure n'umwuka w'Imana wambwira ngo dusenge imisozi semeni haleluya tubona twebwe politiki yacu naho politiki yacu ni kwisi iyo turi Imana ikatubwira amakuru tutazi ibyo abayobozi bacu ntabwo turaganira semeni haleluya twararamukanyije ntabwo turaganira nta ariko twaraseze Imana tuvuga ngo dusenge imisozi ibiri haleluya yari birotiga turatambinga turabantu bahamagawe n'Imana kandi nuko nayo duhamagaye rero tugomba gutunganya ibidatunganye semeni haleluya bitungikasha mu buryo barahira Imana mubise mu magisi tugiye gusenya iyo musozi munini muri iki gisirikare ariko turacyari ko tuyigendaho kugeza neza tuyihiritse neza igahima neza ndi umuntu woyobora paruwasi iteye ubwoba noyobora paruwasi uti kayobora kayimera umuyobozi kayobora kubera kuko rero kuba turaha muri uru rwego kuba turi mu rwego turimo kwivuga butumwa ntabwo tuba tunanirwa kugira ngo dufosile twinjire iriya dutwaganye wenda ngo tubone izo biti ayo maraha semeni haleluya ariko ni uguca bugufi tukubaha icyo Imana idushakaho haleluya hari icyo Imana idushakaho hari n'icyo Imana iduhamagaye tugiye gusenya imisozi mu izina rya Yesu ejo bundi naratekereje ndavuga ngo sekwa ibi bintu bite makundi iyi nini mugabe makundi yuzo ruswa makundi bice wari utimu y'abagabo utimu y'abakintu barazimesa ariko Yesu yarambishuri umwuka we samahiko no bisatura ariko twaha umwuka w'ubwenge twaha umwuka dusubiza mu twaha umwuka w'ubwenge turi smart mu mutwe ubugere n'umubaza kwa umwuka w'ubwenge tugiye gusenga semeni haleluya Medo yaratubwiye ngo ija musanga uyuja ko integekere koza zitwikiriza umususi ikitwikiriza ibintu bitarimo gusenga ibiki barazoza ahari umuka w'Imana semeni haleluya ikintu kibaza ufata umurongo kandi kikageza kayera kuteye semeni haleluya none gatugiye kuge turacabishoreye ntabwo turabireke ntabwo birarangiye abasigaye baraza mukama ngaya nibaye kubera kuko twahamagariwe n'Imana kandi tuzi icyo tugomba gukora kandi tugomba gukora mu bintu bidafite umubiri tugomba wese ibintu reka gatanga rero hanyuma tureka babyina kandi subiza mu gihe